Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün dekabrniñ on doquzı, salı künü. Bugün Birleşken Milletler Teşkilâtında Qırımda insan aqlarınıñ bozuluvını toqtatmağa çağıracaq qararğa rey berilecek. Şu cümleden, Qırım işğali, yarımadağa Rusiye qanunlarınıñ ve idaresiniñ qanunsız sürette kirsetilmesi, ealiniñ Ukraina vatandaşlığında Rusiye vatandaşlığına mecburiy keçirilmesi takbih etile. Bunıñ ile vesiqada Rusiyeni tevqif ve ayırımlarnı toqtatmağa çağıralar. Ukrainada Büyük Britaniya elçihanesi halqara toplulıqnı qararğa qol tutmağa çağıra. Ukraina Tış işler naziriniñ muavini Sergey Kislitsanıñ aytqanı kibi, Rusiye Federatsiyası Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ bıltır alğan qararınıñ iç bir maddesine riayet etmegen, şu sırada yarımadağa halqara nezaretçilerni kirsetmegen. İmaye Aqmescit demiryol mahkemesiniñ sentâbr ayında jurnalistke çıqarğan ükmüni temiz etti. Eki buçuq yıllıq şartlı mahkümiyet müddeti ve üç yıl devamında jurnalist faaliyetinen oğraşmaq yasağı. Ukrain Mıkola Semenanı 2015 senesi Qırımnıñ energetika qamaçavı aqqında yazğan maqalesi içün maküm etken ediler. Taqiqat bu maqaleni Rusiye topraq bütünliginiñ bozuluvına çağıruv olaraq tanıdı. İmaye tarafından bir sıra şefaat arizası berilgen edi. Bizge çağırılması musaade etilmegen şaatlarnı çağırmağa rica ettik. Bunıñ ile imaye Avropa parlamentiniñ bu sene oktâbr ayında ükümniñ ilân etilmesinden soñ Nikolay Semenanıñ işi boyunca çıqarğan qararını delil olaraq ketirdi. Mahkeme bulardan bir şeyni qabul etmedi. İnsan aqları boyunca Avropa mahkemesine muracaat etecekmiz ve Anda bu qararğa dair adalet qıdıracaqmız. Ve bu qararlar Rusiye Federatsiyası içün vacip, çünki o, insan aqlarınıñ qoruvı aqqındaki şartnameni imzalağan edi. Qırım boyunca rezolütsiya Birleşken Milletler Teşkilâtında bıltır noyabr ayında qabul etilgen edi. Oña 73 memleket qol tutqan edi. Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ qırqtan ziyade aza devleti qararnıñ müellifdeşi oldı. Böyleliknen, ilk sefer BMT resmiy vesiqalarında Rusiye işğalci devlet Qırım Muhtar Cumhuriyeti ve Aqyar şeeri ise vaqtınca işğal etilgen topraq olaraq tanılğan edi. Bundan da ğayrı, qararda Ukraina topraq bütünligi ve ukrain yarımadası işğaliniñ tanılması tasdiq etildi. Hatırlatam, Rusiye Federatsiyası Qırımnı 2014 senesi işğal etti. Vizalar lotereyasını lâğu etmek ve zıncır migratsiyasını sıñırlamaq. Bunı Amerika Qoşma Ştatlarınıñ prezidenti öz er aftalıq telemuracaatında bildirdi. Donald Tramp vatandaşlarını köçüv qaideleriniñ deñiştirilmesine qol tutmağa çağırdı. Memleketimizde şimdiki köçüv sisteması itibarlı aralarnıñ menfaatını qorumağa yardım ete, amma Amerikanıñ işçileri, bergi ödeyicilerine ve milliy telükesizligine zarar ketire. Amerika Qoşma Ştatlarında köçüv qaideleri onlarca sene devamında eskirgen zıncır migratsiyası degen sistemasında qurulıp keldi, oña köre diger memleketlerniñ vatandaşları Amerika Qoşma Ştatlarına kele, soñra ise soylarını köçüre bile edi. Şimdi İsrailde eki madde boyunca ölüm cezası bar, insaniyetlikke qarşı cinayet ve devlet hainligi. İsrail terroristler içün ölüm cezasını kirsetecek ola. Bu qanun leyhasını memleketniñ ükümran firqasınıñ yetekçileri uyğunlaştırdı, dep bildire Frans Press agentligi. Amelge keçirilmesi içün vesiqanı parlamentte dört oquvda maqul körmek kerekler. Şimdi İsrailde eki madde, aytıp keçkenimiz kibi, boyunca ölüm cezası bar, İnsaniyetlikke qarşı cinayet ve devlet hainligi. Soñki sefer 1962 senesi tatbiq etilgen edi. Bu kadrlarda sabıq SS zabiti Adolf Eyhman üzerinde keçirilgen mahkeme oturışınıñ qısmı kösterile. İnsanlarnıñ Ekinci cian cenki vaqtında ölüm lagerlerine yollanılması içün mesüliyetli edi. 1961 senesi İsrail mahkemesi Eyhmannı insaniyetlikke qarşı cinayetleri içün ölüm cezasına maküm etken edi. Ukraina yollarında areket etmek imkânı temin etilgen bu Ukraina Fevqulâde vaziyetler boyunca devlet hızmetiniñ saat on ekige taba bergen malümatıdır. Qar yağuvı aqibetlerini 744 dane mahsus tehnika yoq ete edi. Qurtarıcılar yollarnı temizley, tıqalıp qalğan maşnalarnı. Kütüklerden çıqara. Şimdi qar dört vilâyette yağa. Qalğan territoriyada yağanaq tüşmey. Kiyev şeerinde yük maşnalarını kirsetmege başladılar. Kommunal hızmetler ve şirketler damlarnı qar ve buzdan temizlev işlerine başladı. Kiyevde Fevqulâde vaziyetler boyunca devlet hızmetiniñ baş idaresinde bildirilgeni kibi, şeerde Şimdi tahminen 600 dane mahsus tehnika çalışa. Tünevinki qar boranından soñ Kiyevde qar örtüsi bazı yerlerde 35 santimetrge yete. Paytahtta tünevin gece qar obalarından 127 maşna çıqarıldı. Kiyevde ava bozğun olğanı sebebinden Şarm-el-Şeyh ava limanında qararnen 250 turist Ukrainağa reyslerni 12 saatten ziyade beklemek zorunda qaldı. Videoda üç reys yolcularnıñ uçaq limanı zallarında beklep oturğanını köresiñiz. Soñki malümatqa binaen, bir uçaq endi uçıp ketti. Daa birine minüv ilân etilgen, daa bir reys beklenile. Bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!